anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw, ahkying aten jaw nna Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng hkra hte a ntsa hta tun nawng e hpring tsup nga u ga law. Yang gaw, dai ni anhte rau sha Karai Kasang a chyeju kata hta kalang bai, Karai Kasang a mungga hta rau sha n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, Tsin-yam tsindam a ningpawt ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun bai jawm la ga. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte myu sha ni hta, anhte dinghku ni hta, tsin-yam tsindam ru yak jam jau law law hpa majaw nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai Madu Yesu Hkristu hpe nawku daw jau nga ninglen, yawng hpe nang di lu ai, yawng hpe shaman ya, yawng hpe chyeju jaw ya lu ai, Karai Kasang hpe anhte nawku nga ninglen, dai ni anhte a asak hkrun lam ni hta, anhte a dinghku ni hta, hpa majaw ru yak jam jau, tsin-yam tsindam, hpa majaw hkrum sha taw ai ta? Hpa majaw ndai lam ni byin taw nga ai ta? Ning re ai mabyin lam ni a ningpawt gaw hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungga hta ning nga tsun ai. Ga Shagawp laika daw kaba 1 kaji 24 kaw nna, 31 du hkra yu ai sha anhte mu lu ai, dang langai hte hpe hti mayu nngai. 24 hte 25 hpe shawng nnan hti na nngai. Ngai shaga yang, nanhte n dang kau ai hte, ngai lata ladawn yang, kadai mung n matsing nga ai sha, ngai hpaji daw ai lam nlang nanhte gang kau nna, ngai shadum jahprang ai ga n madat myit ai majaw. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta anhte hkrum sha nga ai ru yak tsin-yam a ningpawt gaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai lam a majaw re, ngu hpe e n-gun jaw mayu ai, shadum jahprang mayu ai re. Dai gaw, nang gaw tsun ai, ngai shaga yang nanhte n dang kau ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe shaga ai, anhte hpe shaga ai nsen, Karai Kasang anhte hpe shadum sharin ai, dai ni Karai Kasang a mungga hpe, dai ni anhte ningdang ai, lale ai, n madat ai. Ngai shaga yang, nanhte n dang kau ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte n dang kau ai. Matut na, ngai lata ladawn yang, kadai mung n matsing nga ai sha, Karai Kasang anhte hpe lakawn lanawn ai lam, Karai Kasang anhte hpe sharin achyin ai lam, anhte hpe makawp maga ai lam ni hpe dai ni anhte n matsing ai. Anhte kam ai gaw asak rung ai. Karai Kasang a chyeju hpe n chye dum ai lam, Karai Kasang a lakawn lanawn ai lam hpe anhte n matsing ai, tinang myit ra ai hku asak rung ai. Bai nna, ngai hpaji daw ai lam nlang nanhte gang kau nna, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte n hkan ai, Karai Kasang a myit ra ai lam ni hpe anhte gang kau ai, Karai Kasang a myit ra ai lam ni hpe anhte n hkan ai, n madat ai, ndai lam ni na majaw re. Bai na, ngai shadum jahprang ai ga n madat myit ai majaw, Karai Kasang a shadum sharin ai ga, Karai Kasang a shadum jahprang ai ga hpe n madat ai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a dinghku ni hta, dai ni anhte a mungdan hta, ru yak jam jau tsin-yam tsindam hpe anhte hkrum sha nga ai. Dai rai majaw, mungga hta matut na anhte bai yu ai shaloi gaw, 26 kaw na 31 du hkra anhte yu ai shaloi, dai Karai Kasang a shadum sharin ai ga ni hpe, shi hpe n madat n mara ai majaw, hpa baw rai na ta? Nanhte ru tsang hkrum ai shani e ngai mani nga nna, hkrit kajawng hkrum yang asawng kau na nngai. Anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a ga hpe anhte lale ai, ningdang ai, n madat ai, gang kau ai a majaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw, nanhte ru tsang ai shani e ngai mani na, anhte ru tsang hkrum ai aten, Karai Kasang gaw dai anhte a ru tsang ai lam hpe shi myit n tsang ya ai. Ngu mi gaw, shi anhte hpe n karum ai, n karum ya, tsap kawp n karum, hpa majaw, shi a ga hpe anhte n madat ai majaw, n madat ai majaw. Matut na hpa hpe tsun a ta, nga yang e, hkrit kajawng ai hkrum yang asawng kau na a. Dai ni anhte na asak hkrun lam, dai ni anhte masha law law wa, dai ni hkrit kajawng nga ga ai. Hkrit kajawng ai hkrum yang, Karai Kasang gaw asawng kau na, asawng asang di na. Anhte shi hpe madat mara ai rai yang, ndai lam kaw na anhte hpa rai lawt lu na, hkrit kajawng ai lam n nga n rai nga, rai timung, Karai Kasang anhte hpe makawp maga na re. Matut na hpa bai tsun a ta, nanhte hkrit kajawng ai gaw nbung laru zawn, nanhte hkrum na ru tsang gaw bungsha zawn du nna, ru tsang ai hte kyin dut ai nanhte hkrum wa yang, nanhte ngai hpe shaga timung, ngai n htan na nngai. Ngai hpe tam shakut myit timung, n mu lu na myit dai. Karai Kasang a ga hpe n madat ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hkrum sha ai tsin-yam tsindam a ningpawt gaw, Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw re. Dai Karai Kasang a ga hpe n madat ai re majaw, anhte gaw tsin-yam tsindam hkrum wa yang, Karai Kasang gaw anhte hpe n karum la sai. Karai Kasang anhte hpe asawng asang di na, anhte hkrum ai tsin-yam tsindam hpe shi mani kau ya na, hpang jahtum, anhte gade chyam jau timung, anhte shaga ting pyi naw gaw, Karai Kasang gaw sep kawp n madat ya sai. Hpa majaw, anhte nan nan n madat ai majaw re. Bai nna, anhte a asak hkrun lam hta gade ram kyin dut ai lam, hkrum sha wa, yak hkak ai lam nga wa rai timung, Karai Kasang hpe anhte gade tam timung, anhte mu na n re ai. Karai Kasang anhte hpe n karum sai. Hpa majaw, anhte nan nan shi a shadum sharin ai ga, shi a matsun maroi, shi a mungga hpe anhte nan nan n hkan ai, n madat ai rai shaloi, anhte a ga hpe mung, anhte a nsen hpe mung, anhte tam ai lam hpe mung Karai Kasang gaw shi n na ya sai, mu n hkam sai. Dai majaw anhte tsin-yam tsindam ru yak chyam jau hkrum ai a ningpawt gaw, n madat n mara ai a majaw re, ngu hpe e, dai ni mungga hta anhte mu lu ai. Madaw na mung kaning bai nga ta? Kaning rai nme law, shanhte gaw hpaji byeng ya hpe n dawng ma ai, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit n lata la ma ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit anhte lata la ga, anhte hta dai ni n nga ai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang a karum ya ai ngu ai chyeju lam anhte kaw n lu ai. Dai ni anhte gaw hpa baw sha hkrum na ta? Tsin-yam tsindam, ru ai yak ai, chyam jau chyam hkau lam sha anhte gaw hkrum sha wa na re, ngu hpe e, dai ni mungga hta mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni mungga hta tsun ai. Anhte gaw dai hpaji byeng ya ngu ai mungga hpe n dawng ai majaw, Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit mung anhte kaw n nga ai majaw, dai ni ndai ru yak chyam jau tsin-yam tsindam hkrum wa ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe n karum sai, anhte shaga timung shi n htan ya sai, anhte gade tam timung n mu sai, anhte lata la ai hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte ni hkam sha ra na sha re, ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, matut na 30 gaw hpa baw tsun ai ta? Ngai hpaji daw ai lam langai mung n hkan hkraw ai hte, ngai shadum jahprang ai ga yawng matsat kau ma ai. Dai rai nna, shanhte gaw tinang galaw ai hte maren, hkam sha nna, tinang maw ai hte hkru kat wa na mara ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a shadum sharin ai lam, Karai Kasang a hpaji daw ai mungga hte anhte hpe shadum ai, sharin ai, anhte hpe lakawn ai lam hpe langai mi mung n hkan ai majaw, n hkan hkraw ai, dai ni anhte ni, dai ni na ahkying aten hta mung dai hte maren, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte grai chye ai. Yesu a lam anhte chye ai, mungga hpe anhte chye ai, timung, anhte bawnu rau sha chye, anhte a myit masin gaw n rawng ai, anhte n hkan ai. Anhte n hkan ai re ai majaw gaw, hpa baw rai na ta, nga shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam hta tsin-yam tsindam hpe hkrum sha ra ai. Anhte asak hkrun lam hta yak hkak chyam jau ai lam hkrum sha ai. Ngai shadum jahprang ai ga yawng matsat kau ma ai. Karai Kasang a shadum jahprang ai ga hpe dai ni anhte n gawn n sawn di ai. Dai ni anhte myu sha ni hta, dai ni na Hkristan ni hta, dai hte maren rai nga, Karai Kasang a shadum sharin ai, Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe anhte baw rai n gawn n sawn di ai, matsat ai hte bung ai. Dai majaw, shanhte gaw tinang galaw ai hte maren hkam sha nna, nang galaw ai hte maren nang na asak hkrun lam hta hkam sha na re. Dai majaw, tsin-yam tsindam a ningpawt, ru yak chyam jau ai lam a ningpawt gaw, nang galaw la ai she re. Nang Karai Kasang a ga hpe n madat ai rai yang, ndai tsin-yam tsindam yawng mahkra nang hkam sha ra chyalu ai re. Dai majaw, nang galaw ai hte maren, tinang galaw ai hte maren, hkam sha ra na re. Nang hkam la lu na re. Nang n madat ai nga jang, n madat ai hpe nang hkam sha lu na, n madat n mara ai a akyu nang hkam la lu na, tinang maw ai lam hta hkru kat wa na mara ai. Yang gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a ga hpe n madat ai rai yang, tinang kam ai hku sha asak hkrung ai rai yang, gara kaw kaning rai ai shara kaw mi du du, anhte na asak hkrun lam hta, dai tsin-yam tsindam yak hkak jam jau ai gaw hkru kat na re ai. Nang lata la ai hte maren nang kaw byin na, hkru hkra byin na re. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta, yak hkak jam jau ai tsin-yam tsindam hpe nang hkam mayu ai rai yang gaw, shut madat, Karai Kasang a ga hpe shut madat. Karai Kasang a ga hpe n madat ai rai yang, nang gade jam jau tim ma, Karai Kasang gaw nang hpe karum na n re ai. Madat mara ai ni na asak hkrun lam hpe chyawm me gaw, Karai Kasang gaw yak hkak jam jau ai lapran kaw na rai timung, anhte hpe karum na shalawt la lu ai wa re. Jang dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu ga, dai ni anhte amyu kata hta, anhte dinghku kata hta, anhte uhpung uhpawng kata hta, hpa majaw ning rai na, yak hkak jam jau, tsin-yam tsindam, hpa majaw byin ai. Byin ai lam a ningpawt gaw, anhte dai Karai Kasang a mungga hpe n madat n mara ai majaw re. Dai majaw 24 hte 25 gaw tsun ai. Ngai shaga yang, nanhte n dang kau ai. Karai Kasang a shaga ai nsen e hpe anhte gaw n dang kau ai, tinang kam ai hku na anhte asak hkrung wa ai. Ngai lata ladawn yang, Karai Kasang a karum ai lam ni, Karai Kasang a lakawn ai lam ni hpe anhte n matsing ai, n gawn n sawn re, ndai lam ni hpe anhte matsat ai. Bai nna, ngai hpaji daw ai nlang hte hpe gang kau ai, Karai Kasang a hpaji daw ai anhte hpe matsun ai lam ni hpe anhte hpe rai gang kau ai. Hpang jahtum gaw, shi a ga hpe n madat n mara ai a majaw, dai ni anhte gaw ru yak jam jau tsin-yam tsindam hpe hkrum sha ai re. Teng gaw, ngwipyaw ai lam hpe lu la na matu gaw hpa baw ra a ta? Ndai yak hkak jam jau ai a tsin-yam tsindam a ningpawt, Karai Kasang a ga n madat ai hpe anhte n hkan ai sha, madat mara ai rai yang gaw, madat mara ai ni na asak hkrun lam gaw, shim lum lam hpe lu la na re, nga na mungga hta anhte mu lu sai hte maren, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte jam jau taw ai gaw, Karai Kasang anhte hpe n mu na n re, anhte hpe n karum na n re, nang ngai Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw, anhte jam jau taw ai she re. Nang ngai Karai Kasang a ga hpe madat mara ai rai yang, dai ni ndai jam jau ai tsin-yam tsindam kaw na, anhte kabu gara hte lawt lu na re, ngu na mungga hte n-gun jaw ai. Hkam la sai ni yawng hkra hte hpe, Karai Kasang gaw matut na shaman let chyeju jaw ya nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.